Alright ngiyezwa uthi uthi uyambiza la. Bengibe ndaba yamagetsi hayi kunzima lokho. Amagetsi ahamba lezi nsuku kanti? Too much she. Sure. Manje uyakwazi uyaplug kwanza uplug endapha isola le ngoma sola kwa sipongo ukuhamba sokufithela. Hayi dade ngadlula lapha bona kumnyama. Ukombiza phela nxa ukuthi amagetsi engahamba ngizokufakela. Ngizokulahle. Oh, ngubize kusuku. Ntamba manje vele hambe kusuku. Umfazi wakhe yathi. Uyambiza. Kanti ngiqonjele something. Uyamfuna. Angisho. Ngithe wena uyafuna yini? Wena uyamfuna. Hayi. Uyafuna yini? Ngicela ukuthi wena uyamfuna. Lese ngiyakufuna. Wena uyamfuna yini? Kuyabonakala ukuthi nxa ungifuna maybe ngiyakufuna, maybe angifuni. Uyamfuna yini? Wena uyamfuna. Asikhangela emehlweni. Ozahleka ufuna omunye. Njalo uzamcabuza. Alright. Ucabuza omunye mbani wehlekile? Uzamcabuza suke lapho selidonsana. Yes amo. Ya. Yamfuna wena. Ngibone kudala yamfuna. Yamfuna. Umfuna. Ngibonile.